tule vihma varju, tule vihma. Monstrum see on. Monstrum? Te silmad lahti ja vaata, see redel. Enne kui redel, siis pead muidugi poole hinnaga müüma. Siit ju pooled pulgad puudu. Kes see juhtes katkis karakat ostma tuleb? Katki? Vaata hoolega. See sust ka katki on see. Veel on näed, pulgad on ka. Ei noh, redelil peaks ikka veel kaks tükki olema ja pulka siit kahest tükki rohkem. Kaks peeli. Mina küll aru ei saa, milleks sul kahte peeli vaja on. Kumba peeli pidi sa siis üles ronid? Mitte kumbagi. Ja sellepärast ma arvan, et mul on isegi sellest ühest peelist natuke liiga palju. Ja pulga. No milleks sul siis 10 pulka vaja on? Vaata selle, mitme pulga peal sa korraga seisad? No ühe, vahepeal kahe. No milleks sul siis 10 vaja on? Tõmbad selle pulga, näiteks mille pealt sa just ära astusid. Tõmbad selle välja ja sops üles pool ette, eks ju? Kuule, see on pale kuva peal. Tõmbad ja paned siia, torkad üles ette ja ongi korras. Sõge jut! Ma ronin korikoormaga laka peal ja lükin selle vahel siit redene vulkasi ka veel. Sa mees ka hea suuvärgiga. Kuule, vaata, aga selle asjaga on jälle niimoodi, et mis sa sest kolist sinna pööningule pead? Kui palju sa nendest asjadest enam alla tood ja kasutama hakkad? All ilma asjataks asjade mõtetu kokku annitsemine. No selles on sul õigus küll. Mis korras ilma alt ära, ega see enam meelde tule. No aga üles veel. Aga ma ei saa nüüd... Ei kujuta hästi ette, mis moodi selle asjandusega alla saab. No kuule, kujutlusvõime puudumist ei saa küll redeli süüks ajada. Alla tulemisega on ju väga lihtne. Siis ei ole pulki vaja. Lööd kintsud ümber veelipuu, võtad kättega vardast kinni ja oledki see juhti all nagu vana põline pritsumees. Osta ära! Raske kõrva. Kuule, no proovi! See on ikka igavasti raskest puhut, kui ühe mehega jõua teisel jalga maast lahti tõstagi. Ei, see ka veel. Redelist ootaks ikka, et on siia kerge kaasat asjaga. Kuule, aga vaata, sellega on jälle niimoodi, et on sinul kerged asjad ja siis on juhu teistel ka. Ja ühel jaal päeval näed, ära kõndinud su kallis varandus. No kui kallis ta ikka olla saab? Oi. Võiblis sa pole rõõtsinud tule näidata, koorgi maha võtmata. Siin teal sälgud sees ja oksa otsad püsti. Laskud sa seda või tiie, see sama jää kui kaktusega kubets juba. Ära ole nii kärsitu. Sa kulla mees tahad ikka kõike kohe ja korraga. No, asi see oleks mul siit teraga üle lasta ja liivapaperiga libedaks lihvida. Aga looduse vastu peab austust üles näitama. Vaata, loodus, tema teab, kuhu lasta enilane pindu kiskuma või kust päikese ja vihmaga puud paitada. Sälgud ütles. Ei, jah, sälgud ütles, aga vaata, milline värv. See pääseb just kõige paremini mõjule niimoodi üksikute laikudena tagasi ointikul taustal. Ma vaatan sind. Sa ei ole ka nagu tavalise inimese moodi, aga sa oled nagu see redel. Aga ma vaatan sind esmapilgul. Jah, oled selline tagasõidlik, aga nii kui korra kõnetab, siis alles märkad neid kõiki ilusaid erinevaid tahke ja imestad. No ja palju sõike redel siis ka maksta võiks? Oh, ma ei tea, kas siin maksab õigest hinnast täna juttu tehagi. Vaata, otsast lõpuni käsi töö, ise tead, mis see maksab. No, vaata, välismaalased, nemad teavad puu hinda. Neil omal mets viimseni maha võetud, nüüd käivad veel loodusmuuseumis pilte vaatamas. 100 eurot on nende jaoks isegi veel väga odavad. Kulli peas, 100 eurot, see on nüüd kroonides. Aga, oota nüüd. Täna on hinnad juba uskumatult alla lastud.
kilomeetrit 50. Aga isegi seda ma su käest ei taha. 35. Või tead mis? 30. Aga et saa kellegile mujal seda ei hinga. Ühe korra võin ju lasta endal siin naha üle kõrvade tõmmata, aga sellise hinnaga on varsti kerjakott kaelas. Näe, üks pulk veel kauba peale ka. Ja ole head laada õnne sulle ja kuule, oota nüüd. Ja seda ma sulle ütlen, kulla mees, õigel kursil oled. Ära panusta odavatele asjadele. Ja märkad kvaliteeti. Tubli mees, respekt! Oleks maksnud, kui seda ajal arutada. Kui ikka rahva raha ei ole, siis ega seda vägise ka välja ei lüpsa. Kuule, kus see kaigas sai, mille peal ma puurimist lasin proovida? Ah see, kuule, sa slökimüüjad käisid omale küsimus. Ja ma mõtlesin, et sulle ära minnes nagu nii tülinad teed. Sa slökimüüjad viisid ära. Kas nüüd sai paastu või? Ei. Ma lihtsalt mõtlesin, et midagi ripakile jääksid. Aga need väikesed pulgad, mis pois onnikul koirale laupus. Nii. Kuule tead, neid nad nagu hästi ei tahtnudki. Aga üks oli siin letti alt välja veerinud ja üks vingu ja vanaid komistas seal otsad. See nimi oli Ebeere. Ja siis ma andsin poistele eurot, et kuulge liige need roikad minema. Muidu see vingu ja vanaid läheb veel äkki kaebas kuskil või midagi. Ole sa tänatud. Mul mündid jäid küll autosse. Aga näe, sa võta viiekas. Ei, ega ma siis selle pärast. Ei no võta. Sa siin hoidsin mul asjadel silma peale. Kuule aga selge. Järgmise korrani ja... Jah. Ole sa nubi, kohad tänu veel. Jah, järgmise täikalle. Jah.